Sa ni bula, ni bula. Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Vinaka, vinaka na sema mai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, na ika13 ni siga ni vula o June, 2021. Da marautaka tiko na vula oqo, na vula i werewere, e vula tiko kei Lomaiviti. Eda marautaka sara ena macawa sa oti, eda gade wavoki tiko ena veiyanuyanu eso ena vanua totoka oqo, ena seda kei Viti. Da marautaka sara ni mai donuya sara ga na veimama ni yabaki, sa da tu sara tu ga ena seda kei Viti. Sa veiganiti donu sara ga ena vula oqo, na vula i werewere, meda sa na gade yani ki na vanua vakaturaga o Lomaiviti. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena veiyasai vuravura, kemuni kece na luve i Lomaiviti, o ni sema tiko mai, mai Merika, mai Igiladi, mai Jamani, vei kemudou na sema tiko mai na tokalau e loma, vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko mai Aotearoa, mai Niusiladi Levu, vaka tale ga kina mai Australia. Dou matalau ni da raica na nomuni dau vakabula tiko mai ena program oqo, na ivatavata oqo, na ivatavata ni veiwasei, vatavata ni vuli, vatavata ni tukuni, vatavata ni noda veilaveti cake. Vakauasivi na gauna eda donuya tiko oqo, na gauna ni COVID-19, eda sogobutu tiko kina, ia e sega ni dodonu meda yalolailai ena gauna dredre eda sotava tiko oqo. Oqo na gauna dredre eda sotava tiko, era sotava tale ga na noda qase na dredre ena gauna makawa. Ia kevaka era rawa ni ra ulabaleta na bula dredre ena gauna ya, e rawa tale ga vei keda ena gauna oqo. Ka ga e dodonu me liu tiko, me liu tiko ga na ka me liu, liu tiko ga na qaravi ni Kalou, qai veitarataravi kece yani na veika taucoko. Eda na ulabaleta yani na cakau eda sotava tiko ena gauna oqo. Ia, eda marautaka ni mai tiko ena keda maliwa e dua na noda vulagi. Vulagi iTaukei, vulagi dokai, da marautaka sara ni solia mai o koya na nona gauna me mai vosa vei keda ena siga nikua. Keitou vakabula sara tiko ga ki na vuvale na Kuruleca. Ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, vei kemudou na sema tiko mai Wellington, bula vinaka Samanu, vei kemudou na sema tiko mai Bureta, vei kemuni tale ga na sema tiko mai na veiyasai Viti, vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko mai ena yanuyanu totoka o Koro. ena yatu Lomai. Ni bula, ni bula vinaka. Ia na tiki ni gauna oqo, e sa kena gauna daumaka meda sa na vakabula sara vua na marama oqo o Selina Kuruleca. Bula vinaka marama naita. Isa, ni bula vinaka marama naita, bula vinaka na noda vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu naita na nomuni raica na kena laurai na program oqo, kila ni sa vica tiko mai qo na macawa na vula ni se tekivu vei ira na noda gone na yabaki sa oti. Au vakavinavinaka kina, au vakavinavinaka, au luluvu vakalailai ni tu mai tavi vei ira na vukudra na gone ni Lomaiviti. Vinaka sara vakalevu na nomuni veinanumi vei iratou na noqu mai Namacu koro, o ratou mai Bureta, vaka kina o ratou mai Tailevu, mai Yaravudi. Dou bula, dou bula. Au vinakata tale ga meu vakabula vei kemudou kece na marama naita, na turaga naita, ni vakarorogo tiko mai, vata kei kemuni kece na marama bale, turaga bale, ni vakarorogo tiko mai na, ni sarasara tiko mai, ni vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga nikua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, naita Selina, na nomu solia tu mai na nomu gauna ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni o ni marama osooso, ia keimami marau ni o ni solia na nomuni gauna me daru mai veitalanoa. Ia au kila ni vei kemuni na vakarorogo tiko mai, a dodonu me keirau a tekivu ena gauna lokuci na 8 na kaloko, ia viavia tata dredre toka vakalailai na mona livaliva. Ia keirau marautaka mada ga ni sa rogo tiko mai qo na domona. Au kila na nomuni, kemuni taba beka, o ni na qai tabaka beka nomuni vasara ribariba ni video naita. Ia. Ia, sa malaka mada ga qo ni sa rogo tiko mai na domomu. Ia. Au kila ni a sa laurai tiko mai liu ni daru a veitalanoa tiko i liu, e? Ia. Kua ni leqa. Leqa na noqu gone yalewa, au sega ni kila na ka. Totoka, totoka vakaoti na nomu gone yalewa, laurai toka mai na kena itaba. Kua ni leqa, e yaco tiko ga, toso tiko mada ga ni daru veitalanoa, kevaka na qai yavala mai na nomuni yaloyalo, sa na qai rawa ni laurai mai. Ni o keitou na turaga marama naita, keitou via raica sara ga na matamuni naita. Isa, vinaka, vinaka. Isa, me tomana tiko ga na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dua ga na taro a tarogi tiko yani vei kemuni, kevaka rawa ga ni o ni vakamacalataki kemuni mada vei keimami na vakarogo tiko ena yakavi vinaka nikua. Na nomuni koro, na nomuni koronivasu, na vanua o ni susu mai kina, vaka tale ga kina na veikoronivuli o ni a vuli kina. Me yacova mai na tiki ni gauna oqo daru mai veitalanoa tiko kina. Vinaka vakalevu naita, keitou volai tu i Namacu, koro Lomaiviti, na noqu turaga tubutubu o Veni Kuruleca. Gauna sara ga qo se qai oti tiko vakadua na bilo ti, sa lai vakacegu toka. Na marama tinaqu o Sisilia Dreti Waidau Balenaveitau, marama ni Navuloa, Bureta, mai Ovalau. Io, dau levu na gauna keitou dau veiwalitaka na, o iko Lomaiviti botoboto sara ga, e? Baleta o tamaqu na buna mai, na tinana mai Namacu. O tinaqu na turaga, tamana na noqu tukai mai Bureta, na tinana tale ga mai Bureta. So Bureta side very, very deep. Keitou susu tu ga mai Lasakau, Bau, Tailevu, baleta na qase na turaga mai susugi tamaqu, turaga ni Lasakau, Bau, Tailevu. Keitou lewe va na veitacini, qase taudua sa manu, Wellington, New Zealand. Ka kina sa tarava sara yani o Jekope, tiko qori mai Northland mai Niusiladi, o Josaia tiko qo mai na koro mai Bureta, o yau kena itini, tiko ga e Suva. Au vuli mai na Vioto Primary School, bera niu dea yani ki na Suva Grammar School, Suva, lai vuli torocake na University ni Ceva ni Pasifika, na imatai ni noqu koroi, karua ni koroi, bera niu lai qasenivuli vakalailai. Au qai yabaki 1999 au gole sara yani kina meu lai vuli i Merika, na Santa Clara University, i California. Au lai rawata mai kina na master's degree ni counseling and psychology mai na Santa Clara University. Rawa tale beka, io, lesu tale mai Viti ena yabaki 2003, mai qasenivuli vakalailai na koronivuli na USP. Lecturer na yabaki tolu, bera niu cicivaka ga na noqu bisinisi. Mai na 2006, yaco nikua, e cici tiko na Kuruleca Consulting. Io. Tekivu toka mai ga i kea. Sa totoka, totoka dina na nomu vakayatuyatu tiko mai nikua, naita, ena nomu, na vanua susu mai kina, vei rau na nomu qase, tou vakabula sara tiko yani vei iratou kece na veiwekani ena macu mai Koro, vaka tale ga kina mai Navuloa mai Bureta, vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu na veisusu e yaco ena nomuni bula, vaka tale ga kina vei iratou na tuakamu. Kila ni ratou vakarorogo tiko mai qo, Vasivi Osa, sema sara tiko qo mai Wellington. Totoka dina na nomu talanoataka mai ya na nomu vuli mai Veiuto, nomu gole tale ga i Suva Grammar, vaka tale ga kina na nomu gole tale ga i Amerika. Ena nomu vuli tiko mai, naita, na cava e vakavuna mo digitaka na veilesoni ena nomu a tekivu vuli ena University ni Ceva? Na lesoni cava mada o ni a digitaka, ka cava tale ga na gaunisala o ni muria mo ni laki taura kina eso na itutu ni qasenivuli ena veikoronivuli o ni vakaitavi kina? Vinaka vakalevu naita. Au se qai yabaki 21, se bera ni yabaki 21 sa oti mai na imatai ni koroi. Vinaka dua na tikina, dua na tikina e sega soti ni vinaka baleta kena ibalebale ni levu iratou na qase, vaka kina o ratou na vakarorogo sara tiko ga qo, sa manu, o tamaqu, o ratou noqu bu, na tinaqu, o ratou a nanuma meu vuli tiko ga, baleta ni mai rairai ko rai cakava, so please, continue. So na imatai ni noqu, ni sa oti mai noqu vuli mai na USP, mani lai nanumi sara meu lai vuli tale, baleta na gauna lai qasenivuli kina, vosoti au. Gauna lai qasenivuli kina, levu vei ira na noqu gone vuli era dau mai taro vakasala vei au. Io, au qasenivuli ni English, geography, history. Ia levu na gone vuli ra dau mai taro vakasala vei au baleta beka ni veivolekati ni neitou yabaki ni bula na gauna ya. Ia levu na gauna au dau soli vakasala. Ia lakolako tiko na gauna au sa lai liaci au, e vinaka beka na vakasala au sa soli tiko se cala. Am I doing more harm than good? Baleta na taro sara ga keda sa dua ga na gone lai taro mai da sa sauma yani, e. Au sa mani nanuma me cava, lori tale mada, rawa ni sema tale mada na vuli se sega. Na gauna ya sa tiko mai kina i Merika o tamaqu, mai Santa Clara. Sa mani nanumi sara meu dewa yani i Santa Clara. Na imatai ni semester noqu a lai vuli, au a private student. Bera ni qai sagai na scholarship ena university, mani rawa na scholarship. Tomani sara na vuli, rawa vinaka sara na vuli. Na imatai sara ga ni noqu kalasi a qai caka kina na psychology. Mai na psychology se na noda vuli na bula tamata. Na bula ni vakasama, vaka kina na noda bula ni veimaliwai. Na ka e tu volivoliti keda, na kena rawa ni cava, affect-taka beka na noda bula se sega. Na noda raica vakatitobu sara, levu na ka rawa ni yaco tiko na noda bula, da saga meda vinaka cake, to be a better version of ourselves, I guess, e? Ya na neitou vosa mai lomai. Yawa. Mani, au lai vulica sara vakalevu na psychology, sa mani au raica tale ga, baleta na gauna au a vuli tiko kina keitou se veitaratara tiko vata kei iratou na, o ratou a keitou vuli vata ni Viti, e. E so keitou, o ratou a mai undergraduate, gauna keitou a vuli tiko kina. Qai levu na ka keitou dau veitalanoataka na noda bula na kawa iTaukei. Vakacava ke keda vaka eda tiko dua na loma ni tabernacle. Se tent, e? Ni na noda bula vamatavuvale, na noda bula vamataqali, vayavusa, e tiko o koya ena veiliutaki. So na gauna keda dau sega ni duavata vata kei ira na veiliutaki. Io, e tiko tale ga na sala keda rawa ni muria meda dau soli vakasama kina. Noqu susu tiko mai, noqu lai vuli sara, au sa qai dua na ka au raica tiko na kedrau sema vata, e. Na noda ituvaki ni vakasama, na noda veimaliwai, e sema lesu tale tiko ki na vanua da gole mai kina, e sema lesu tale tiko vua na vuvale da susu mai kina, na noda mataqali, na noda tokatoka. Dau bibi kina vei au meda dau veiraici, e, meda dau talanoataka na vuli lalai vaya. Noqu lesu mai Viti sa mai cakacaka tiko qo, dua na ka au raica tiko, so na veivanua da sikova se tiko sara ga, se bibi, se maroroi vinaka tu na nodra na itovo vakaviti, e, na noda veimaroroi. Koya au raica tiko ni dua na ka dredre na noda dau veikauwaitaki, na dau veidredre vata kei ira na wekada, e. Io sa rai tale tiko ga mai ni sa veisau tiko mai na gauna, levu vei ira na luveda, ira na makubuda, rairai beka da sega ni vakavulica tiko vei ira na veika kece qo, kedaru daru naita vakacava, kemudrau ratou vu vakacava. E a dua na tiki ni noda bula dodonu meda dau vakabibitaka tiko, e. Ke o rawa ni vosa mada ga vaperitania vakalekaleka, dau kaya tiko, there's only 870,000 Fijians in the world. You know, we're less than 1 million. Keda sega ni kila tiko vinaka na noda ivakarau, na keda icavuti, na noda tutu vakavanua. E na psychology. Era na qai nanuma, era na qai kila vakacava ira na luveda. Koya beka ga ya na, io, na kena bibi meda dau raica na tikina ya. E, na noda matavuvale vata kei na vanua da gole mai kina. Sa dina. Totoka, totoka vakaoti na nomuni vakamacala. Au taleitaka sara vakalevu, naita, na nomu tukuna mai ya ni ra dau gole yani na gonevuli me ra laki kere vakasala vei kemuni, e. Baleta na ka o ni tukuna ya na nomuni tabayabaki, e veivolekati toka ga kei ira na gone rawarawa na nomuni me ra gole yani vei kemuni, se na kena yacana beka vakadavu, you are very approachable. E? Baleta beka na tabayabaki, rawarawa vei ira me ra gole yani, ka ra sova beka na yalodra vei kemuni. Totoka sara ga, au marautaka na ka o ni vakamacalataka. Mai na taro e gole tiko yani, e vaka qai vukea na nomu cakava na nomu digidigi, mo na muria na gaunisala ya mo laki yacova na nomu itutu vakacakacaka oqo as a psychotherapist. E donu beka na kena icavucavuti ya, naita? Yes. Dina sara ga qori. Ia. Koya sara ga qori, naita, e vakauqeti au, e? Ia. Sa dina. Isa. Na veivolekati ni neimami yabaki ni bula, vata kei na, ni da raica na levu ni dredre, and at the time there was not much help available in terms of professional counseling, yeah, in terms of people saying, "I have a problem, can you help me?" Se levu tiko na gauna ya, se levu tiko na noda rere, me da lai wasea dua na ka vei dua tale. Tiko na lotu, dau vei ratou na koronivuli au a qasenivuli mai kina na Marist Brothers High School, mai Kaunikuila. Dau levu na gauna keitou dau lai veitalanoa vata kei ratou na brothers, you know, na cava beka mo tukuna, se cava beka o rawa ni kaya me rawa ni vukea na gone qo na nona lesu tale na dredre tiko mai kina, e? Qai ratou dau veivakauqeti vakalevu, o ratou na brothers, au kila koya tale ga na tabana e tara sara vakalevu noqu bula, noqu saga, noqu raica meu muria lesu tale na sala ya, e? Meu rawa ni vuli mai kina, baleta au kila ni sega ni vakacalaka na noqu sotavi ira na brothers ena noqu a lesi Marist High School. Au kila tale ga ni sega ni vakacalaka na veivuvale au tuberi mai kina. Rau dau cakacaka sara vakaukauwa rau na tamaqu, na tinaqu, na tinaqu sa leqa. Leqa, sega, vo sara tiko ga e ono na vula bera niu graduate mai Amerika, leqa na marama tinaqu. Ia, da vuli mai kina, e. Da vakavinavinaka tiko ni soli tiko na kena draki, kena yalo meda cakava na ka dodonu meda cakava. Dina, dina taucoko. Totoka vakaoti na nomu cavuta tale ga mai ya na noda bula vakaitaukei, e? Na bibi ni noda veiwekani, na noda dau veirairaici, na noda dau veikauwaitaki, qo e tiki tiko ni noda bula vakadua na kawatamata, e? Tabu saka yani. Au qai raica na nomu lai vuli ena tabana ni psychology, e sema vata sara tu ga na veika o laki vulica vata kei na noda bula vakaitaukei. Ia dua na ka au qai cavuta mai ya, ni vuqa vei keda eda dau rere na kere veivuke. Dua mada na noqu taro vei kemuni naita ena vuku ni nomuni cakacaka, e, vaka psychotherapist. Se bera mada niu taro mada ga, dua mada ga na ka au vinakata meu vakavinavinaka vei kemuni. So maybe na kena vosa beka vakaperitania, congratulations to you for your achievement. Vei keimami mada ga na kawa iTaukei, keimami dau marau se cibitaka sara ga na cavuisausau ni sa yacova kei na veika o ni sa rawata mo ni basuka mai kina na ilati ya. Ni sega tu ni dua e kawa iTaukei me tiko ena tabana qo ni cakacaka ena tabana beka ni psychology, se na tabana o ni sa tiko kina qo na psychotherapist. Au na qai taroga mada vakamalua tale i muri na mo ni vakamacalataka na cava beka e umani tiko ena nomu cakacaka as a psychotherapist. Ia, na taro vei taroga qo me baleta tiko na ulutaga ni rere vei keda na iTaukei, vakauasivi tale ga qo na ni da donuya tiko qo na COVID-19, ena levu tu na leqa eda sotava tu vei ira na turaga, marama, vei ira mada ga na itabagone, vei ira tale ga na gone era nuiqawaqawa tu ni vuqa qo, dua na gauna balavu qo sa ra sega tu ni ra lai vuli. Ena so na gauna era na lomaocaoca tu se ra nuiqawaqawa se ra rere beka. Ena nomu itavi vakacakacaka as a psychotherapist, e rawa vakacava me laurai se me kilai e dua e sotava tiko e dua na leqa? Ni se bera mada ga ni laki kere veivuke yani. Dua mada nomuni vakamacala na tikina ya. Sa vinaka na ni yaco tiko na pandemic e vuravura. Na cava, na rere, se cava beka keitou raica. Levu sara na soqosoqo au cakacaka kina, tiko tale ga noqu cakacaka daunivakasala vei iratou na WHO, na ka ni mental health psychosocial support, e? Qai dua na ka keitou raica tiko, e dau tiko na noda dau veimaroroi, na noda dau veivosovosoti. Da dau veirokorokovi. E dei tiko vei levu vei keda na iTaukei. Io, qo na noda itovo ni veimaliwai na veisiga kece. Io, dua tale na yasana, e dua tale ga na so na gauna da dau veivosoti se da dau veidredretaki, e sega taucoko beka ni dina, e sega beka ni dina taucoko. E, ni vosoti au, tabu saka yani, so beka na gauna keda dau veivakaisini. Qai, o ira sara ga na luveda era qai ciqo kece qo, e? Vica na gone, vica na vanua keitou cakacaka kina, keda vaka da guilecavi ira tiko na luveda, e? Taura mada, levu vei keda na gauna qo ni COVID i Viti, keda cakacaka tiko i vale, ira tiko tale ga i vale na luveda, e? Kena vosa beka na working from home. Ia levu vei keda na da tiko i vale, da sa guilecavi ira sara ga na luveda me da lai raici ira na nodra vuli. Dua tale na yasana, so vei keda da raici ira tiko ga, ia, da cakacaka vakalailai 10 na kaloko, na da gone tiko, da lai raici ira na luveda, da lesu mai. Da mai tomana tale na noda cakacaka. Io, Keda sega ni vakadeitaka vei ira na luveda, kila na nuiqawaqawa e tiko qori vei iko, nomu rere, nomu cudruvi au se cudruvi tiko na vanua dou sa mai tu kina qo nikua, o na tale ga ta, keirau cudru tale ga. But qo sara ga na vanua da sa tiko kina, na kena vosa beka vakaperitania na, we need to validate. Meda vakadinata, da tell them it's okay. Na nomu rere tiko qori, au tale ga au rere. Kedatou dredre tiko na gauna qo. Kila cava, keirau sa na saga kece na ka keirau rawa ni cakava, tama vatina, se mani o tubutubu liga i dua tiko loma ni vuvale. O vakadeitaka tiko ga vei ira na luvemu, ke ra rere se ra dredre, me tiko ga na noda dau veikauwaitaki, da veimaroroi vata kei na noda na raici ira tiko na veigauna kece. We have to validate them and the feelings that they have, particularly in this COVID situation, e? Baleta e levu sara ga vei ira na noda, au taura mada na yabaki sa oti, na gauna voleka ni va na vula ra sega ni vuli tu kina ira na luveda. Ke dola tale na gauna ni vuli ra qai lesu, dua na ka ya keitou raica, e? Ra tiko e loma ni vale ni vuli, ra tiko ga, e tiko ga o gone. Ia na vakasama e tiko sara ga mai vale, cava beka rau caka tiko taona, sa rawa beka na keitou na siga nikua. O cei beka sa lako i teitei. Na nuiqawaqawa, na rere kece. Ia ra qai mai wasea tiko ira na gone koronivuli vei keitou ni ira sa sega ni via lesu mai vuli, vinaka cake me ra veivuke tu yani i vale. Oti a qai cava, sega, ke au tiko ga ni vale au na kuita. So na veitalanoa vaya, e? I Viti mada qo na December, yaco sara na cagilaba o Yasa, muria mai na February na cagilaba o Ana. Tou raica tale, se ra baci ia mai na gone koronivuli, dredre tiko na kena sotavi na nodra gagadre, sotavi na loma bibi, na nuiqawaqawa. Keitou raica tale ga ni levu era saga me ra valeqa koso na nodra bula, se ra tinia koso na nodra bula. Kena ivakaraitaki tiko vei au na cakacaka qo, ni dodonu me da veiwasei kece. O kedatou na iTaukei, au na noqu rai au, we are a mile ahead by a lot of people, e? Baleta ni o keda dau veikauwaitaki by nature, keda dau veimaroroi, da dau veiraici, da dau veirokorokovi. And in this job, in mental health, ia sara ga na matai ni ka dodonu mo tiko vei iko na yalo ni veiciqomi, na veirokorokovi, na veiraici. Ia me da kua ni cakava tale ga me ka ni veivakaisini, da kila o qori gone ni Viti na vakarorogo tu ga, sega. Me da dina tiko na noda via lai vukea e dua na tamata, e? So na gauna ni COVID mada qo, da raica sara tiko ni levu vei ira na noda e sega beka ni ra tiko vinaka, levu tiko na veivosaki yaco tiko na noda vanua. Ia dau vakadeitaka tiko ga loma ni neitou vuvale na bibi ni noda veiraici, na bibi ni noda veikauwaitaki. Au susu mai dua na matavuvale, dau tukuni kina vakalevu, keda kana ruarua na siga levu, ruarua na yakavi, se kana uto, kari uto, coi uto, se tiko ya. Dodonu ga me da veilomani tiko na veigauna kece. Isa. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea mai na so na itukutuku qori, e. Au kila ni vuqa sara vei keimami e vaka e ka vou na veitabana ni cakacaka o ni tiko kina. Dina ni se gauna mada ga ni se bera mai kina na COVID-19, e vaka e ni dua e tukuni mai ni vaka e loma bibi, se dua e tukuna mai ni dua na ka e leqa tiko noqu vakasama. E vaka eda dau, vaka eda dredrevaka beka, se da beca, se da nanuma, o, qori kena iwali ga, lai moce ga, se dua ga na memu Panadol, se o yadra tale mai sa na vinaka sara. Da qai raica na veika e umana na vakasama, e dua toka na ulutaga bibi. Na cava mada e so na nomu ivakasala vei keimami na vakarorogo tiko mai qo, vakauasivi vei keimami na itubutubu. Ni keimami voleka tiko ni 200 na vakarorogo tiko ena yakavi vinaka nikua. E vaka e dau ka vou tu vei keda na ulutaga qo. Ni veika e tara na noda dui bula, vakauasivi na bula ni vakasama. Au sa taleitaka sara ga na veika o ni sa wasea tiko mai qo. Vakauasivi tale tiko ga na gauna nodra tiko voli vale qo na gone, kei na kena vakayagataki tale ga na social media, e? social media, au sa raica tale ga qo ni sa vakayagataki tiko na ivatavata ni social media me baleta na vuli. Au taleitaka sara ga vakalevu na nodratou porokaramu na Read to Succeed. Sa totoka na nodra vuli na gone lalai, tekivu mai na sova ni vuli, lai yaco vei ira na primary school. Qo sa dua tale na porokaramu au sa raica tiko qo ni sa ra vuli o ira na vuli, ra vuli torocake. Ni ra tiko i vale, sa ra vuli sara tiko ga mai vale. Au via vakavinavinaka tale ga vei iratou na koronivuli na Dudley High School. Totoka na itakitaki eratou cakava tiko ni ra sa ra lako sara ga na qasenivuli, era duri sara ga na mata ni yala ni taba, sa ra vosa sara ga mai me ra caka tiko ga na veivakatavulici. Ia au kila tale tiko ga ni tiko tale e dua tale na yasa ni social media e dau vakavuna na yalobibi kei na leqa ni bula ni veimaliwai, kevaka e vakayagataki cala. Vakauasivi na gauna sara tiko ga qo ni COVID. Dua mada nomu ivakamacala na tikina ya. Sa vinaka na vatavata qo, na social media se na online platforms. Yaga sara vei keda, e. Na gauna qo ni COVID-19, da qai raica sara ga na kena bibi na noda vakayagataka na vatavata qo. Io, vaka kece ga na ka kece, me tiko na lawa, noda lawa ni loma ni noda dui matavuvale. Ke o sa nanuma mo vuli, qo na gauna ni vuli, mai na 8 ki na 3 na bogi, ke o vinakata na telefoni, se o via taura nomu laptop, na 9 na kaloko me sa boko, me kau mai, ke yabaki 18 lako sobu, na password kece me kila tiko na vata kei ta, na vata kei ta ra ni dau friends va na Facebook se na Instagram, na veivatavata ra dau vakayagataka vakalevu ira na luveda. Io, keda tagane itubutubu ni da sa friends vata kei ira se na nodra itokani na veivatavata qo, na noda cakacaka me da raica tiko na veitalanoa ra cakava tiko. So beka na tovo ni veivosaki sa caka tu qo, vakadomobula. So vei ira na luveda ke ra tiko loma ni noda vale, da sega ni nanuma ni ra na rawa ni rawata so na vosa ra tauca tu, e, na so na vosa lelevu ra dau vakayagataka tu. Kena bibi sara ga o keda na itubutubu, we are still the parents, e? So if your child is under the age of 18, there needs to be boundaries around the use of the internet, the phone. Me tiko na veivakadonui, na gauna cava o rawa ni vakayagataka kina, na gauna cava me maroroi kina. Ke sa lai 10 na kaloko, me sa off. Kua na veivosaki na bogi levu kei nomu itokani. Na qiri tiko vakabogi levu. Na veika vaya me veitalanoataki. Vata kei na kena tukuni vei ira na luveda se me ra vakavulici na cava e rawa ni ra tukuna, e cava e tabu ni ra tukuna. E cava na ka ke ra rogoca ni so ra veivosaki tiko, e sega soti beka ni ra veirokovi, me ra vakaraitaka vei iko. Se caka tiko beka na bullying online. Dodonu me ra vakaraitaka, e. Koya sara ga ya, cava tale beka, o ira na vuli tiko na university se na veikoronivuli torocake. E bibi me ra kila na vakayagataki ni internet, bibi na kena rokovi na veilawa, na vola assignment. Nikua, assignment cava ga o via vola, rawa ni o lako online, sa tu na kena examples, na plagiarism, na ka kece vaya dodonu me da veitalanoataka tiko vei ira na luveda, me ra rawa ni kila, e. E vatavata yaga sara o koya, rawa ni levu sara na ka da vulica kina, e levu tale ga na ka e tiko na vatavata ya, e rawa ni veicalati vata kei na noda veituberi na noda dui vuvale. Ko gona e bibi kina me da raica tiko na nodra vakayagataka tiko na vatavata qo na veigauna kece. Vinaka, vinaka vakalevu. So sara ga na ulutaga vivinaka ni wasea mai, vakauasivi keimami na itubutubu, e, me biu sara ga na lawa tu ena loma ni vale. Au taleitaka e vica na ka ni wasea tiko mai qo na kena vakayagataki na password, e. Dina sara ga ni so na vuvale, naita, e vaka me sa ra, e totolo tale tiko gone vei ira na itubutubu, e. Dua na yasana ya e vaka au dau raica tiko na so na vuvale, koya na vuna e so na gauna, so na itubutubu e rawa ni ra curu yani me ra lai lewe tale ga ni Facebook se Instagram. E so na gauna, so na gauna itubutubu era sega sara tu mada ni kila na cava na Facebook, e, se cava na Instagram. Sa dua dina na ka ni bolebole tale beka ga vei ira na itubutubu era sema tiko mai, ni so era kila, e so e sega, ia au kila na keitou dua ga o ni sa vakamacalataka toka mai ya na veitalanoa. E? Au kila dua dina na ka vinaka sara ga ni wasea toka mai ya, e? Na communications, kena biu na boundaries. Na ka e dodonu me ra cakava, na gauna me ra moce kina, me kakua tale ga na veitalanoa na bogi, se na veika vaya. Ena curu tale tiko ga mai kina na veika o ni tukuna mai ya na cyberbullying, e? Vata kei na online bullying. Vei ira beka na itubutubu, se vei ira na gone era donumaka tiko na veika vaya, na cyberbullying, se online bullying, se na so tale na veika e vakayagataki tiko kina na mona livaliva. E tiko e dua na vanua, se na naba ni telefoni e dodonu beka me ra qirita, se dua na isoqosoqo e rawa ni ra soli veivuke vei so na itubutubu, marama naita? Kevaka tiko na cyberbullying, rawa ni ra veitaratara ki na Lifeline Fiji. Wili, sega ni tiko vei au na naba, tiko na Lifeline Fiji, tiko na Medical Services Pacific, tiko na Empower Pacific, tiko tale ga na Youth Champs for Mental Health. Rawa ni ra veitaratara sara ga yani kina ira na gone, se ira na nodra itubutubu. Vei iratou tale ga na social welfare, tiko kina dua na naba ni telefoni, o keda sara ga na itubutubu da rawa ni qiri yani kina me da rawa ni taro vakasala. Ke sa levu tiko beka na dredre na nomudrau se na noda veimaliwai vata kei ira na luveda. Au tale ga au rawa ni qiri kina meu kere vakasala. Kila na luvequ sa tukuna tiko ga na qo va me kua ni vosa tiko na telefoni bogi levu, koya vei qiri tiko ga ni slamtaka mai vei au na katuba. Eratou na social welfare, vaka kina eratou na vei NGO sara ra veiqaravi tiko na tabana qo. Sa tiko tale ga o ira ra vakasala vei keda na itubutubu na cava ra cakava. Vakalawa, me kua ni caka kina moku, baleta da sa kila ni sa e tabu na veimoku na lawa sa tokori keda tiko na gauna qo. So, so na strategies beka, se so na idusidusi eratou vakaraitaka vei keda, me kua kina, me da rawa ni muria, me da vukea kina na noda veimaliwai vata kei ira na luveda, me vinaka cake sara, e? Se me da rawa ni da curuma rawa na dredre da raica tiko na gauna qo. Sa vinaka, vinaka vakalevu na nomuni solia tiko mai so na veitukutuku oya. Au kila e vica qo na qai kerei Masta Vunidilo me na qai tabaka mada ena chat line i ke na veiyaca ni vanua so ni sa cavuta mai ya, na social welfare, na Lifeline Fiji, Medical Services Pacific, vaka tale ga kina na nomuni kabani, kevaka era vinakata me ra vulica tale me se me ra kila na veika o ni vakaitavi tiko mai kina. O, sa ni laurai mai qo marama naita, sa ni raica na matamuni. Ia, vaka e vakababa tiko, sa na vakababa tale ga na vukumuni. Ia, vakababa na ka qo. Isa, ia, totoka, totoka vakaoti na nomuni veiwasei tiko mai. Dua na ka na levu ni tubutubu era sema tiko mai qo ena ivolamata, e levu ra taro tiko mai. Vinaka vakalevu vei kemuni na taro tiko mai. Kevaka o ni via taroga so na taro, ni vola mai na vatavata e ra, o Masta Vunidilo na qai tukuna mai vei au na taro e tarogi tiko mai, e. Ia, toso tiko mada ga na nodaru veitalanoa, marama naita, ena vuku ni nomuni tabana ni vuli kei na nomuni tabana vakacakacaka, e. Daru lesu tale mada ena ulutaga ni nomuni tabana ni cakacaka qo na psychology, e. Na cava mada e so na veika dredre o ni, se na cava beka na vosa ya, o na sega ni tukuna dredre, na bolebole. Na bolebole, na bolebole cava mada o ni dau sotava ena loma ni nomuni dau cakacaka. Se o na suka tale mada vale i muri, as a psychotherapist, what does your day look like? I'm just curious. Au sa na cavuta mada ga ni vavalagi. 'Cause I'm, you know, na nomuni field qo e ka vou, e rogorogo vinaka, e matalia vei keimami. So I'm just curious, what does it look like? It means waking up at 5 a.m. Na yadra vakamataka na bibi ni noqu maroroi au vata kei au, self care. Au dau veitalanoataka vakalevu, au dau veivakadretaki vakalevu ya na noda qaravi keda vata kei keda. Na noda qaravi na noda Kalou bula, matai, Kena ikarua ni sa oti na noqu masu, na masumasu na mataka lailai. Caka sara ni dua na tereni, 40 minutes on the road. Dau saga meu cici na veimataka. Lesu mai, vakarau sara na kedra katalau na gone. Tomani sara na vakarau ni lai vuli, sa da veisukayaki sara yani me keimami lai cakacaka. Dau sa vakalevu me vei ni mataka na vau sa na noqu clients. Patients, e? Rai ni dua na siga na beka na kisi ni ke na depression, se feeling really bad about themselves, feeling really low, na leqa loma ni matavuvale. Ni dua na kisi depression se leqa ni tu ni vakasama, ni dua na kisi ni leqa ni veimaliwai va veitinani, leqa ni veimaliwai va veitamani se va veiluveni. Qai dau saga mo dau caka bose, ke o caka bose na veikomiti au dabe tiko kina me ra qai dau yaco tiko na yakavi. Yakavi suka mai, au dau saga na veisiga kece mo dau lai pikitaki ira na luvequ mai koronivuli. Na ka dredre sara vei au ya. Me ra dau pikitaki na luvequ ra lesu mai vale me ra gunu ti na yakavi. Caka rawa na homework. Me ra sa qai galala tiko rau toka na veimama ni 5, au sa qai rawa ni lakova tale noqu board meeting se na veika tale e tiko mo lai qarava ena veitavi eso. Lesu tale mai na 7, 8, tomani yani na vakayakavi, na lawa ni tauvale, na gone vuli kece, 9 na kaloko ke bera sara veimama ni 9 mo sa moce gone vuli. Baleta mo rawa ni yadra vakamataka. Gauna qo ni COVID, se tiko ga vaya na lawa. Dina ni tou tiko kece i vale, da vuli kece tiko ni vale, da cakacaka tiko ni vale. But still the transition. We have to get ready, me da vavarau, da sili, da sasaunaki keda vavinaka. Me tekivu na noda siga vaka ga da sa tiko mai vale cakacaka. Baleta me rawa ni habit, me rawa ni da kila tale ga, io, ni vakarau lai bose qo dina ni keirau na veitalanoa ga va na Zoom se na Teams meeting, o yau meu rokova tiko na tamata keirau na veitalanoa, ratou na noqu ilawalawa, meu veisulu vavinaka. Sega ni o moce tu ga, o dabe mai vasuri me daru veitalanoa yani, baleta ya vakaraitaka niu veibeci. Ko kece qo dau saga tiko me veisiga kece na gauna ni COVID qo, me keitou muria tiko na veilawa beka se na vei rules, keitou sa dau kece. Io, koya sara ga. So in a day you can have, dua na siga rawa ni tolu na noqu kisi se va, lesu mai, taka na gone vuli, vakayakavi, same program again next day. E bibi na noda self care, se na noda qarauni keda vakataki keda, me da exercise, me da cakava dua na ka eda marautaka, me da kua ni vakayagataka na yaqona ni vavalagi, no alcohol or drugs. Just take care of yourself. You know, e sega ni kena ibalebale mo kua sara ga ni o gunu bia, se o kua ni o gunu wine, se kua ni o kana tavako. E rawa ni o cakava, io, me kua ni veigauna kece. Baleta na gauna tale ga ni crisis vaqo, se na gauna ni na cakacaka mada o tiko kina, dau rawarawa sara ga na noda taura mai na nona problem e dua tale na tamata, me qai da tiloma mai loma me vaka e noda problem. It's not our problem, it's still theirs. So it's very important to be clear-minded. Me tadola tiko na vakasama, me rawa ni o vukea tale dua na tamata. Ia sega ni o na vukea tale dua na tamata ke sega mada ga ni rawa ni o vukei iko tiko vata kei. E balebale na bibi ni na veimaliwai vata kei na noda Kalou bula, na bibi na noda veimaliwai vata kei ira na luveda, vata kei ira na noda matavuvale, vei ira na noda itokani vakacakacaka, noda itokani na gone vuli oti. Bibi kece ya. Dodonu mo wasea na nomu siga mo rawa ni o cakava kece na veika qo. Isa, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu na nomu wasea tiko mai ya. Dua na ka vinaka dina sara ga na ka o ni tukuna mai ya, e? Na self care, e? na nomu kauaitaka tiko mada ga na nomu bula. Vakauasivi na cakacaka as a psychologist, as a psychotherapist, you are there for others, e? Dua dina na ka vinaka ya na tereni, na kakana o kania, moce na kena gauna. Dua na ka vinaka tale ga ni o tukuna mai ya na yaqona ni vavalagi, e? Kena ibalebale na gadrevi sara ga me vakayagataki vakarauta se me kua sara ga. Au taleitaka na ka o ni tukuna mai ya. Sa tukuna sara ga me no alcohol. Au kila vei kemuni beka na dau gunu waini beka, se gunuva beka so na ka rairai sa na gadrevi beka ga na gunu coboi. Se na gunu drau ni moli ena gauna oqo. E cegu tu mada na bia kei na vo ni waini, totoka, totoka vakaoti. Ia, dua tale na ka au a nanuma tiko meu taroga me vaka na vuku ni nomu cakacaka oqo as a psychotherapist, e sa tiko tale beka ga eso, vei ira beka na gone era tubu cake tiko yani, era gadreva me ra vakamuria na gaunisala o ni sa tiko kina oqo kei na nomuni tabana ni cakacaka, baleta ni vaka e tabana vou beka vei keda, e? Vei au mada ga, da dau raica mai valagi, na neitou tiko mai Niusiladi, mai Australia, ni keitou lako mai qo Amerika, e vaka e sa dau veitalanoataki wasoma. So talking about psychology is normal. It's normalized. It's part of our normal language, e? Ia mai Viti, e vaka ni talanoataki beka na mental health, se talanoataki beka na, dua na gauna au a lai cakava tu dua noqu research i na Saint Giles. Mo taura solia ga dua na kena ivakaraitaki. Au a tauri psychology vakalailai i USP. Dua na ka noqu taleitaka i naita. Qai sa bera noqu veisautaka noqu major, niu sa veimamataka tu noqu vuli. Au qai lai taura so na pepa ni psychology, au sa taleitaka dina. Na kena kaukaua niu lai cakava sara dua noqu research i na Saint Giles. Vaka tale ga kina vei iratou na tabana ni, vei iratou na Suva Prison. Vei ira na marama, e? Au taleitaka sara ga na lai raica so na veivanua vaya, baleta ni tiko kina so na vosa beka vakaperitania qo, naita, na stigma. So in your line of work, baleta ni au sa taroga yani na taro ni bolebole, is stigma and all these issues in the community, are they all part of that challenge o ni sotava tiko ena nomuni cakacaka, naita? And how do you overcome that, particularly when it comes to mental health and the stigma associated with it? Vosoti au. Io. Mai naita, sega na leqa. Matai ni gauna meu raica lesu mada na noqu se qai yaco mai Viti. Na noqu tekivu cakacaka as a psychotherapist, e. Me dua mada ga me mai raici au, tamani veivosaki levu ya, e. Ma'am, you sure nobody gonna see me? Okay. Me kua ni dua raica noqu gole ena nomuni office vata kei na nomu biubiu. Dau vaka tiko ya na nodra ririko se nodra bese beka me ra laurai, e? Na confidentiality. Au dau qai vakadeitaka tiko vei ira, o Viti vanua lailai, o Suva na vanua lailai sara. Keu qai voroko au na lawa ni confidentiality, na sega sara ga ni dua noqu job, sega ni na dua na via mai raici au. So, io, o yau na noqu itavi vakalawa, o yau meu na maroroi na kemu itukutuku. Sega ni au vunitaka me maroroi. Kena ibalebale, ke na dua me tarovi au, e tabu vakalawa meu wasea vakavo ga, ke ko na, ke o vakaraitaka vei au na nomu bula, I will need to call Saint Giles Hospital. I will have to call the police, e? So that we can help. Ke caka tiko na veimoku, dodonu me na tukuni vei ratou. So, tolu ga na gauna era register-taki na confidentiality. Kena vo ni gauna sega, na veitalanoa kece qo e maroroi. Na gauna se qai yaco mai kina i Viti, se qai tekivu na cakacaka qo. Dau lesu mai na cakacaka, ratou dau taro, e. O cei me raici iko nikua? Vale, so na motoka fancy sara ga ra mai kele nomu office. Ma'am, kemudou kila sara ga, au na sega ni kaya dua na ka. Oi, sega, vaka na motoka ni ka, ni ka. So, matai, karua, katolu, kava ni gauna ratou taro kina ratou noqu matavuvale, ratou sa qai taura rawa, isa. O Lina na sega ga ni tukuna, sa dua na gone sa sega ni macala qo, sega sara ga ni tukuna vei keda, da lai raici koya tiko. Tukuna sega, na noqu maroroi gona ya na noqu itavi. So, isa na beka na challenge, e? Because it's a very small place, and You know, you might just come to see me for something completely different, and people will assume the worst. People will assume, "Oh no, she's off." Io, Doctor T, o koya ni Selina, dua beka na leqa tiko vei Doctor T. Kila, ke ra veitalanoataka vata o ira, ya na nodra veitalanoa o ira. O Selina, na noqu, na lawa kei na noqu vuli e tabu vakalawa meu na sereka. So, I guess, e a beka dua na vuna nikua, cakacaka kece au cakava tiko sa word of mouth ga, au sega sara ga ni advertise. Baleta niu, au kila niu dau dina na noqu maroroya na itukutuku kece au rogoca, e? Noqu maroroya na veitalanoa e dau kau mai vei au. Karua ni nomu wasewase ni taro, ke so na gone nikua era sa taleitaka tiko mai se ra via cakava na field qo. Io. Au marau sara kina vakalevu, au marautaka tale ga ni vica na gone au sa train-taka. Ra dau mai caka test vei au, ra sa lako yani, ra sa lai cakacaka va na Lifeline, va na Empower Pacific, va na Medical Services Pacific. Ra mai vulica toka ga so na ka valalai vei au, me ra rawa ni, me tete tiko ga na noda veivuke, na noda veituberi, e? Kila vei keda kece eda sa tiko dua na itutu, ya na noda responsibility, e? Na noda itavi. Me na kila ka toka vei keda vei ira na se qai tekivu tiko mai. So na gauna dau dredre vakalailai baleta ni, oh, no, no, ka qo e cala me caka vaqo, se kila na yalo ni fara, se, oh, cala me vosa ko koya. Keda sara meda na vakaraitaka i kea, keda sa more years of experience. Meda free mada na noda self care, meda tauri keda vakamalua, da qai vakaraitaka tale vei ira na sala, vakaraitaka tale vei ira na sala. So e levu na gone era sa gone vinaka sara, era sa curu tiko mai na tabana ni veiqaravi qo. E levu na tubutubu, au dau sureti ira vakalevu na itubutubu me ra lako mai vata kei ira na luvedra. Ke au caka workshop me ra mai vakarorogo tu mada ga. Baleta e levu tale ga vei ira na noda itubutubu, so na gauna era ririko, e, cava beka kena ibalebale sa se cava, e ka tiko beka na luvequ baleta ni dua beka na tauvimate tiko vua. So it's really important we get the parents involved as much as possible. Levu, vakaitavi vakalevu, levu na koronivuli, na primary kei na secondary, na kena lai tomani tiko ga na kena, na veivakadretaki beka, se na vakasala, na kena maroroi na vuvale, na kena maroroi na noda dau cakacaka vata, da dau veiraici, na veikauwaitaki. Again, kovuta kece sara tiko ga na veitalanoa ni psychology, psychology of the society, of the family, the psychology in the home, and how important it is. Yeah. Sa, o, totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara. Veivakauqeti sara ga, e. Au taleitaka vakalevu ni ra sa ra taleitaka tiko na gone, na itabagone, me ra gole yani na nomudou, nomuni tabana ni cakacaka. Totoka vakaoti na nomu solia tiko na nomu gauna mo cakava na vuli vei ira na gone. Ke balebale vei kemuni na itubutubu o ni vakarorogo tiko mai, ke so beka vei ira na nomuni gone era dau vakaitavi beka ena youth program se na volunteer leader e valenilotu beka. E so beka ra dau vakaitavi ga in the community, se na loma ni koro, e ra tu ga ra liuliu beka ni tabagone. So they've developed that skill of leadership, e. E sara ga sa dua na idewadewa vinaka sara ga. Kevaka ra qai vinakata me ra qai laki cakava dua nodra vuli ena University ni Ceva, se na FNU, se na veikoronivuli cava beka ga ra via vuli kina, sa rawa ni biu sara toka ga ena nodra CV. Se cava nomuni nanuma, naita? Donu vinaka, naita, donu vinaka. Koya sa dau vinakata me yaco, e? Baleta sega ni da na lai tekivu kece dua na siga me da na sa office. So na ka levu vaqo me da na vulica na community work, na da lai saga me da vukea tale dua na tamata, se na social work. E a kovuta kece tiko ga na psychology, e? Koya ga e bibi kina o ira na noda tabagone, me ra dau raica mai na sala cava era ni ra vakayagataka kina na nodra itutu se na nodra leadership, na ka ra vakavulica tiko. Me ra mai kila so tale na ka me ra ni more skills to add to them, e? Taura mada na gauna sara ga qo, dua na training keitou a cakava tiko na psychological first aid. Na yacana beka vakaviti ya na matai ni veivuke o solia vei dua na gauna e yaco kina dua na leqa, psychological first aid. O ratou tokona sara vakalevu na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E sivi e 1000 na qase ni lotu, na marama kei na turaga, vata kei ira na youth leaders. Ka sa mai vuli na psychological first aid. Ena yabaki sa oti qai yaco na COVID, o ira sara ga qo ra sa qai cicivaka na psychological first aid ena loma ni Methodist Church. You know, and for me, that's half of the job done, eh? Just training people, helping them on their journey, going with them into the communities. There are more, the number of Methodists in this country is more than any of the other faiths, eh? So e bibi meda vagataka na lotu, baleta ya dua na ka da raica cake kina. Era tu vakarau tale ga ira na noda dui qase ni lotu, eh? Na nodra dau, ia, nodra sa duavata vata kei na veika ni psychology sa datou curuma tiko qo, eh? Se na ka, na vuli keitou sa cakava tiko. Sa dina. Isa, totoka, totoka vakaoti. Au taleitaka na vosa ni cavuta mai na psychological first aid. Baleta mada ga naita, nomu tukuna mai na vosa ya, au dau sa matau tu ga vei au na noqu dau kila o yau ko na physical first aid, ko na first aid kadua, eh? Ko me caka na CPR, se na veika kece ya. Ia, da so na gauna da qai raica na veika ni wasea tiko, there are things that are invisible that we don't see. Ko vaka lako vata tiko na vakasama, emotional, psychological, and all those trauma that maybe people are going through, we don't see it, eh? Levu sara ga vei ira na tubutubu ra sema tiko mai qo, dua na ka nodra taleitaka tiko na veika ni wasea tiko mai, and e dolava sara ga neimami rai. Dua na ka au sa na kerekere kina vei kemuni naita, qo me kua ni mai otioti ni gauna daru veitalanoa kina. Au na sureti kemuni tale, sa kamikamica dina na nomuni talanoa. Totoka vakaoti, totoka vakaoti. Marautaka sara ni o matataki iratou mai na yasana Lomaiviti ena noda veitalanoa tiko ena vula oqo. Keimami marautaka, keimami kila tale kina vakatitobu na nomuni cakacaka. Au kila ni vuqa vei keimami raici kemuni tu ga. Isa, o Selina, keitou vuli vata beka mai Suva Grammar. Keitou vuli vata mai USP. Ia keimami sega ni kila na titobu ni nomuni cakacaka. Au sa marautaka sara ni keimami rogoca sara ga qo ni daru veitalanoa. Au sa dau raica tale ga na kena dau volai ena niusiveva na nomuni tukutuku. Sa totoka vakaoti. Keimami vakacibicibi na wekamu e Viti, vaka tale ga kina vei keimami na marama. Ni o ni liutaka tiko e dua na tabana oqo, e rawa tale ga vei ira tale ga na vo ni gone yalewa era tubu cake tiko mai qo, era na raici kemuni tiko, o, dua na siga au na veivakataki Selina. Au na veivakataki koya. So definitely you are a role model, naita. And I think there's a lot of our young ones looking up at you, and you are setting the pace for many of us. So vinaka vakalevu mai vei keimami taucoko, e. Ia, dua tale na taro ga e gole tiko ga mai qo, dua na ka ni levu ni taro e gole tiko mai vei ira na sema tiko mai, ia, au kila ni tiko mada ga na nodaru taro vakataki kedaru, ia, daru sa na semati rau vata ga, e. Dua tale na taro lako tiko mai qo, e sema tiko vata kei na veika daru veitalanoataka tiko na vakayagataki ni online platform, e. Na kena vakayagataki tiko na social media, na veika kece qo na vuli, you can use the digital platform for education purposes. Ia na taro lako tiko mai qo vei dua na turaga qo mai Kali, Balei Tilagica, e taroga tiko mai o koya, ena nomudou tabana ni cakacaka, e sa tiko beka na online basic counselling courses, e rawa ni o ni cakava tiko beka na kena veivakatavulici? Vinaka, au dau caka online, sorry, basic counselling and advanced counselling vei iratou na TPEF, na FNU vata kei iratou na USP. Gauna qo sa sega ni caka tiko, sa sega ni caka na online basic, e? Na basic counselling course sa sega ni caka. Sa na gauna dau guest lecture vei iratou na USP, APTC, vata kei na FNU. Noqu veivolavola, right now, au caka tiko consultant vei iratou na World Health Organization, vaka kina iratou Ministry of Health. Vesuki tale ni ga vei na noqu gauna, noqu saga meu caka online classes, but na online counseling, e? So right now the answer is no. E sega tu ni caka na gauna qo, baleta ga ni sa tiko na osooso e qaravi na veivuke vei iratou na tabana ni bula. Sa dina. O, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sauma mai na taro ya. Kena ibalebale a dau caka tu beka i liu, baleta ga na gauna dredre, na osooso e caka tiko qo, e dua na ka na veiqaravi ni lelevu ni qarava tiko vata kei iratou na tabacakacaka ni bula, e, na Ministry of Health. Au taleitaka tale ga na nomuni a tukuna mai liu ya ni o ni dau soli vakasala tale ga vei iratou na World Health Organization. Rawa ni vakamacala mada na tikina ya, ena vuku ni ulutaga ni mental health, na nomu veiqaravi. Qo sa veiqaravi sara ga ena soqosoqo ni vuravura ni tabana ni bula. Totoka dina. Rawa ni vakamacala mada? Vinaka, ratou na 2017 ki na 2018 ki na 2020. Yabaki sa oti na WHO mo dau ni vakasala na program o ratou tiko na yacana health promoting school. Kena vakaukauwataki, na kena vakadeitaki, na kena encourage-taki na tiko bulabula ena noda loma ni veikoronivuli e Viti. Tiko bulabula, tiko bulabula na noda ituvaki ni vakasama, tiko bulabula na wai, na kakana da kania, na diet and physical activity, na noda vakasama ya na mental health and well-being, vata kei na tiko bulabula vua na tiko savasava ya na WASH. Au a mai tauri meu veiliutaki na mental health and well-being. E sivia e, wow. Sivia e 400 na koronivuli. Io, na koronivuli o ratou digitaka na mental health and well-being e voleka toka ni 200. Ia na nona, na kena levu kei tabakidua na ituvaki ni vakasama se na veidredre era sotava tiko ira na noda gone ena loma ni noda koronivuli. Ni na taro beka na leqa vakacava era sotava tiko na luveda. A caka na vakadidike. E va na ka lelevu e laurai mai, era vakaraitaka tiko mai na luveda ni tarai ira tiko loma ni bai ni koronivuli na veisiga. Matai sara ga ni bully. Matai sara ga na bullying, e? Na veivakatotogani. That was the biggest problem. Ra kaya na luveda. Na karua ya na nodra nanuma mera yalana koso na nodra bula. Self-harm and suicide. Na karua ni leqa. Katolu ni dredre ra raica tiko na luveda, oya na kena vakayagataki tiko na veiwai ni veivakamatenitaki, alcohol and other drugs. Kena ikava na dredre ni bula ni veisiga, baleta sa sega tiko na veimaliwai se na veimaroroi vakamatavuvale. The family time, e? So, cakacaka kina vei iratou na tabana ni WHO na tikina ya, dau ni vakasala. Oti toka na program ya, sa sema sara yani vei iratou na UNICEF. Working in a similar role. Yabaki tale qo keitou se tomana vata kei na WHO, baleta ni sa yaco qo na COVID. Na bula raraba, io me keitou sa na raica yani qo na nodra vukei se na nodra support-taki na kedra, o ira na cakacaka tiko na front line. So, frontline workers, e? So, dua na, io, se qai tekivu tiko na project ya, me na qai laurai na vanua e lako kina. E levu na tabana e tiko na, ni cakacaka era ni da raica, ena kena usutu dua ga beka me da dau, da cakacaka vakaidina, e? Cakacaka vakaidina ni ta. Baleta e levu na noda, e levu na dredre e tiko, ia au dau nuidei tu ga ni o keda tamata kaukauwa, eda kawa tamata qaqa, da kawa tamata dau veimaroroi. Se dau dredre vei keda me da raica tu vaqo na leqa me da qai sarasara tu ga yani, keda dau via tiko sara ga loma ni leqa. Me da walia, e. So kila ni dua na vei, au kila, challenge levu. Cakacaka tiko na matabose vaya, so na gauna ni da dau rogoca so na vakasala dau toka vaka da awawa. Keitou na iTaukei keitou sega soti ni dau vaqori, e? Kila, dau me, au kila na kiti noqu tiko kina baleta meu rawa ni taroga yani so tale na taro beka vaya. Me rawa ni relevant, e? The interventions we put in needs to be relevant to us as a people of Fiji, e? Yeah. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu na tamani veiqaravi levu o qarava tiko naita. Sega ni cakacaka rawarawa, dua dina na cakacaka vaitamera. Keimami vakavinavinaka tale tiko ga yani vei iratou na nomuni timi, o ni cakacaka vata tiko. Lako tale tiko ga na vakavinavinaka ena nomudou veiqaravi tiko vei iratou na frontline workers, e. Kila ni vuqa vei ira era vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, vei ira na nasi, na tabacakacaka ni ovisa, vei iratou na mataivalu, vaka tale ga kina vei iratou na mataivalu e wai, sega tale ga ni guileca kina eso era cakacaka vakamatanitu, ka ra laki solia wale tu na nodra gauna, e, ena nodra lako wavoki ena veikorokoro, ena veivanua e Viti, ena kena sagai tiko me vakadewataki tiko na itukutuku dina me baleta na COVID-19, e. Totoka sara ga vakalevu na veika o ni mai wasea nikua, me vaka au sa tukuna tiko ni, au kila qo e sega ni otioti ni gauna me daru mai veitalanoa kina, baleta ni na nomuni tabana ni cakacaka e uasivi dina. Ia au sa sureti kemuni mai ena vuku ni nomuni sema ki Lomaiviti. Ia na uma ni veitalanoa daru sa cakava nikua e sa titobu sara ga, kau vakavinavinaka kina vakalevu ena vuku ni nodra taro tiko mai na lewe ni vanua ena nodra marautaka tiko mai na nomuni veiqaravi. Vakauasivi na ulutaga me baleti ira na luveda, e? Na nomuni taro tiko mai me baleti ira na itubutubu, na noda gauna vata vakavuvale. Dua na ka au, ka bibi sara ga vei au, me vaka tale ga ni o yau dua na itubutubu, dua sara ga na ka ya keirau dau vakabibitaka i vale kei rau na veilavo, na gauna vata vei keitou dau veitalanoa vakalevu, e. Baleta ni dua na ka ya na vakasama e dredre me da dabe tiko me da raica yani, e. E vakavo ni dua me tukuna mai, se mo itubutubu raica tiko beka na nona bula. Dau sogo tubu tiko ga e loma ni rumu o luveda, e. Levu tiko beka na nona moce, sega ni dau kana vakalevu, sa sega beka ni dau vosa vakalevu, e. Ya beka e so beka na cava beka mo kaya, e so beka na sikinala beka. Se na ka eda raica ena imoimoi, e. Me da rawa ni yadra sara tu ga kina na itubutubu. Se cava na murai na tikina ya? Donu vinaka naita, koya sara ga qori, o keda na itubutubu, o keda na matai ni qasenivuli, e? Levu na gauna keda dau lako vaqo i koronivuli, da dau lai taroga tiko vei ira na noda qasenivuli, vakacava tiko beka na luvequ? Gone tovo vinaka tiko se tovo ca, e? Are they such nona friends? Ia vakacava keda e loma ni noda dui vuvale, da kila tiko ya baleti ira na luveda. Au kila levu na gauna keda dau cakava vinaka, ia levu tale ga na gauna keda dau lutu tiko so na ka lalai vaqo, e, au vinakata ga meu bolei keda, meda veivakayadrati tiko, meda dau taleva tiko na veigauna kece, e. Our biggest indicator ke duatani na nona ivakarau na luvemu nikua, mai na noa, mai na siga, na macawa sa oti, e cava sa veisau. Gone qo dau lako mai dau mai vakayadra vei keda, veivuke na caka katalau. Ia oqo sega, na veimataka kece ga da sa veivakayadrati. Vosa yani, vosa mai. Sa veisau, sa veisau tiko na gone. E a sara ga na noda itutu vakaitubutubu meda vakaraitaka, isa luvequ. Iko sega ni dau vosa vaqo, e dua na ka e via vakaraitaka vei nau. Dua na ka e via vakaraitaka vei ta. Me rawa ni ra kila tiko ira na luveda na cava na dredre era curuma, we are always here for them, e? That's our responsibility, e, na noda itavi. So na gauna era na cava, tubura na noda dra. O keda sa curuma oti ya. E, da dau me throw in the towel. Oh my goodness. E, sa so na gauna sega ni varogo. Ia kece na, that's the fun of it. Ka dodonu meda vulica na noda breathe in, self care. Okay. Kila, na gone e tiko beka, ke gone yabaki 15, e 15 ga na yabaki ni experience e tiko vua. Kedaru tiko vei kedaru 30, 40, 50 na yabaki ni experience. E levu cake na kila ka tiko vei kedaru, dodonu me daru vakayagataka me vukei kina na dredre se na Sa na veika era curuma tiko mai na luveda me rawa ni ra vinaka cake sara, to be better versions of themselves. And, you know, that's our responsibility, eh? Vinaka, vinaka vakalevu. E levu sara tiko na taro e gole tiko mai qo, ia au sa na qai biuta ga ni vei kemuni naita ni na oti na nodaru veitalanoa. Me daru na qai lai rai ga ena noqu italanoa vei Doctor T, e. Dua na ka na levu ni kauwai o ira na itubutubu, e, na nodra taro tiko mai. E vica na, dua tale ga na vakasama au a vakasamataka tiko mai ena vosa na depression, e. Dua mada ga na ka au dau vakasamataka, naita, vei au mada ga au dau nanuma ga o yau na depression, e, ni ko yadra beka ga mai na mataka lailai iko vaka o rarawa tu. Oti ga ya o rawa ni dua ga me bilo ti, dua na Panadol, sa na oti tale, mataka sa na oti, e. Sa qai toso tiko na noqu wili vola, au sa qai raica ni na depression e sega ni dua na ka me tauri vakamamada, e. E umana sara ga na vakasama. Dina sara ga. Totoka. Au vakavinavinaka sara ga kina na nomu mai veitalanoa nikua, me rawa ni na dua tale na gauna mai muri, kevaka qai rawa ni dua na forum, e. Au na bolea me au na mai cakava noqu vatavata, rawa ni ratou gole tale ga mai na vuniwai, so tale beka ga na nasi, e, vei kemudou na tabana ni bula, me rawa ni da soli vakasama vata, me da veivukei vei ira na wekada era sotava tiko na dredre. Sega wale ga vei ira na qase, vakabibi sara ga vei ira na gone. Na ka au taleitaka vei kemuni nikua naita, ni vica na nomuni malanivosa ni wasea tiko nikua, vakadodonu sara tiko ga vei ira na luveda, e. Ni vuqa na gauna era dau sotava na dredre, e, ka da sega ni da dau veitalanoataka, we don't talk about it. Vaka me da galu vaka tu, it goes into the too hard basket. E vica na, io, ko na vica na ka ya, vica na taro gole tiko mai qo vakauasivi na nodra dau moku beka na gone, se na nodra dau sagai beka na gone, vakauasivi na gauna qo, ni ra tiko voli ga i vale, ra tiko na qase, ra tiko na gone. Dua beka nomu vakasala ena tikina ya? Dau vaqo na noqu vakasala baleta na ke ra vasagai na luveda, e? Matai, meda bera ni da lako dua na vanua, na noda cakacaka vakalotu se na noda cakacaka vakamanijia, dodonu meda kila na veigauna kece era tiko i vei o ira na luveda, kei o cei era tiko vata. Matai. Kena ikarua, meda dau taro. Ke tiko mai na luveda vei buna, se vei neighbor, mo taroga o cei soti e tiko kina, na cava ratou cakava, cava dou cakava, cava dou vunitaka. Me kila tiko na gone ni ko kauwai tiko yani. Ke sa tiko na nomudrau veimaliwai, nomudrau veivolekati vata kei ira na luvemu. Na dredre vakacava se dua mada ga e cavuta dua na vosa e vou vei gone, o gone na siga ga ya ena tukutuku kina vei iko. Baleta ko e vakabauti iko ni veisiga kece o iko na ta, kemudrau tarogi koya tiko na veika baleta na nona bula, o vakaraitaka tiko na nona ta ni kauwai tiko. So we must know at all times, and we also must ask our children every day how they doing. Kena ikarua. Matai na veivasagai, na kena ikarua ni ke dua tiko na bula dredre ra sotava tiko ira na luveda i vale. Levu na gauna sa dau qai da lai caviri tale mai tuba na itukutuku da qai dau rogoca. Na kena tataqomaki se prevention before that is very easy, e? Au dau kaya vakalevu na bibi ni wili vola. Spending 20 minutes each day reading with your child. Wili vola vakaviti, se da tekivu sara ga na matai ni vola, e tiko kece na noda veivale kece, na iVola Tabu. Da wili vola 20 ga na miniti dua na siga. Ke baleta na giraffe, se fisherman, se policeman. E a sara ga drau qai talanoa tu vata kei na luvemu, vunau sara ga drau bucina tiko dua na loloma titobu, o iko luvemu vata kei na trust. You are how hard it gets for your child, your child will always come back to you. So, ia na kena bibi, e? Se na veika beka da rawa ni cakava me da vukei kina na luveda ke da nanuma ni sa lako tiko dua na sala se dua beka na leqa se dredre e sotava tiko, na sala cava beka me na tukuni mai kina vei keda. Na vakayagataki ni wai ni veivakamatenitaki se alcohol and other drugs. Meda vosa mada va, na gauna dou vosa kina vei ira na itubutubu, dou kaya sara ga vei ira, e? Io. Levu na gauna keda sara ga da dau kaya vei ira na luveda, okay, qori lai waqa mada mai na ijimi. Da qai vakatalara ga gona me lai waqa mai na ijimi, kauta lesu mai. Se me lose mada mai na yaqona, wawa tu mada nomu vuli, cakava mada mai roji qo momo, varauta mada mai na yaqona. Na cava e sa da vavulica tiko vua na gone ya? Sa gunugunu mada, kua ni vaqori. Dua ga na bilo lailai. Ni ra sa raica tiko na gone ya, ni ko sara ga sa tukuna tiko yani vei ira na gone, nanuma na nodra tuva ni vakasama se malumu sara tiko, they have less years of experience than us. Ni ra sa raica sara tiko, o tana rau vadonia sara tu ga qo noqu waqa na ijibi. Ke bale au kaya tavako se tika, baleta rau sara ga rau solia mai vei au na ijibi mo lai waqa. Ni sa lose tiko ga na yaqona, tukuni sara vei au me dua na bilo. Nanuma sara tu ga o gone cava. Rau sa vadonia tiko tawana mo lai gunu yaqona. Na kena vosa vakaperitania na tacit consent, e? Wow. So we're giving them consent. They taking it as consent, but you and I are saying, "No, you just do that and come back." But in their young minds, they say, "No, no, parents approve, I can go and do it." So keda sara ga, keda na, cava beka, na idusidusi. We are the role models, e? To what our children will later do. Sa totoka vakaoti, se vinaka, vinaka vakalevu, Selina, na veika o ni wasea mai nikua. Sa totoka dina, titobu, ka keimami kila ni sa lewa ni Kalou sara ga me soli vei kemuni na itavi vakacakacaka oqo ni, you have the passion. Mo bula, mo bula. Ia. Ia, you have the passion, you have the heart, and I'm sure you are a role model, e, vei ira na gone era vakarorogo tiko mai qo. Vica na marama vuniwai era vakabula tiko mai qo. Vinaka vuniwai Lavinia Cagi, sema sara tiko qo o koya mai Adelaide. Marautaka tiko koya na veitalanoa nikua, ni da kila na veitalanoa e tiko na nomu tabana ni cakacaka as a psychologist, e sema sara tiko ga na noda bula vakavuvale kei na noda bula vakaveiwekani. Totoka, titobu na veika o ni wasea, sa duatani ga o Lomaiviti, se vakacava? Vinaka vakalevu, naita. Totoka vakaoti, isa. Io, ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, au kila sa balavu sara tiko na nodaru veitalanoa, au kila niu na sureti kemuni tale yani dua tale na gauna e muri, mo ni qai sema mai kina. Me na qai dua ga nomu vosa ga ni vakasala vei ira na luve i Lomaiviti era sema tiko mai nikua, eratou beka na gone era sema tiko mai na koro, vei iratou sa manu, keu via vakabula vei iratou. Au via cavuta ga qo dua na mata ilawalawa na noa, se bera ni daru mai veitalanoa, e dua na gone yalewa, gone yalewa ni Vanuavatu, vasu ni Bau. Sema sara tiko mai Colo-i-Suva, na yacana o Alfreda Anna Florence. Na tamana lailai o Aminiasi Gonavou. Mani vakamacalataka tiko mai o koya ni dua na cakava tiko o koya na nona degree ni social work, e? USP. Dau wasea tiko mai o koya vei au na nona taleitaka o koya na nona lesoni, USP. Mani na noa qai vakamacalataka mai o koya ni sa dua tiko dua na nodratou isoqosoqo, o koya vata kei vica na marama mai Colo-i-Suva, eratou le vica ga na, like, young mothers, e? Eratou tina ni gone, era tiko voli mai Colo-i-Suva, era sa cakava e dua na mata isoqosoqo me ra gole wavoki Colo-i-Suva, me ra laki veivuke vei ira na yada vata kei ira na luveniyali. Io, dua na ka noqu taleitaka vakalevu, ka ratou lai sasamaki sara na vale ni tamaqu. E tarai au sara na nodratou veivuke eratou na marama qo. Au sega sara ga ni namaka na ka ratou cakava. Rairai vinaka na nodratou lai sasamaki vale. Sa yaca sara tu ga ni nodratou ilawalawa qo na Waikiki Group. Sa yawa. Totoka vakaoti. Tiko tale ga i loma e dua na gone yalewa ni Nairai. Vica tale ga na marama ni Colo-i-Suva ko ratou tiko i loma. Dua na ka noqu e talei sara ga vei au, nanuma meu wasea, niu sa raica tiko ni tiko eso na mata ilawalawa ena veikorokoro era solia sara ga na nodra gauna. Oqo ratou mada ga na gone yalewa oqo, ratou sega ni saumi, eratou solia sara ga na nodratou gauna. Ia, au mani tukuna vua vei iratou ni au sega mada ga ni yalataka vei iratou ni na wasea na ivatavata oqo. Ena tarai au ni ka ratou cakava. E tukuna mai na turaga tamaqu ni sega sara ga ni vakabauta o koya na nodratou cabe yani ena nodratou laki veivuke. Au mada ga au sa qai vakasamataka tiko naita, ke sa ratou cakava na marama oqo na Waikiki group mai Colo-i-Suva, me ratou laki veivuke ena dua na matavuvale, vakasamataka me levu tale na veivuke me caka, e? Ena veivanua ratou vakaitikotiko kina ya. Oya ga dua ga na ka au vinakata meu wasea ni cakava tiko o koya na nona Bachelors of Social Work e USP. Naka. Ia, ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, ke tiko e dua na ka o via wasea vei ira na luve i Lomaiviti, ena vuku ni nomu tabana ni cakacaka o ni vinakata mera kila, kei na tiko tale beka ga eso o ni vinakata mo ni vakavinavinaka se vakabula vei ira. Naka. Naka, na vakalevu naita, tarai, au kila dodonu tale ga me daru vakaraitaki kina, kedaru a vuli vata ga mai USP na dua na gauna makawa sara ya, e? Dina sara. Totoka tu ga na nomuni buiniga, marama naita. Vakavinavinaka na kena soli tiko na vatavata qo nikua me daru mai veitalanoa kina. Au vakavinavinaka vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, na nomuni sarasara tiko mai. Au kerea tiko na veivosoti na leqa toka ni camera ni sa na qoka. Au nuitaka ni sa rogoci tiko na veiwasei. Au kerekeretaka ga na nomuni veivosoti ke baleta tiko so na vosa. So na gauna ni da vakamacala vakaperitania e totolo e rawarawa, e. Ia sini kena balea me sini vulici na kena vakamatata vakaviti na noda vosa vakaitaukei, dodonu me da dau vakaukauwataka tiko ga. Au kerea tale ga na gauna oqo me ke dua beka na noqu vakasala se veinanumi na gone ni Lomaiviti. You can be whatever you want to be through hard work. You have to persevere. Hard work and honesty, yeah. That's the end game. Eda cakacaka vakaukauwa, da kerea na veivuke na gauna eda leqa kina. Da nanuma me da dau raici ira na wekada. Na wekada, sini wekada ga vadra, na wekada vavuli oti, na wekada vasusu vata mai, na wekada loma ni lotu, loma ni koronivuli, me da dau veiraici vei ira na wekada na veigauna kece. Kena iotioti beka ga na kena bibi na noda dau veirokorokovi. So na gauna so beka na ka da dau raica se da dau rogoca e cala tiko vei keda. Ena tiko na gauna e rawa ni o na taro se o na vakaraitaka na nomu sini duavata vata kei na veika e vakaraitaki tiko. Ia da dau cakava ena dela ni veirokorokovi, e? We have to learn to disagree with respect. Because at the end of the day, o keda na kilai ga na vanua da lako mai kina. Au kila e dua na vuli ya dau caka sara vakalevu, dau veitalanoataki vakalevu na neitou loma ni matavuvale. Dua na ka na cakava na sini cavuti ga kina o tamamu, o tinamu, cavuti kina nomu mataqali, nomu yavusa, nomu koro. Au vinakata meu vakadretaka tale yani nikua, e? So na gauna keda eda na cala. Everybody makes mistakes. Keda cala kece. Sa tiko na noda tamata druka na veigauna kece. Da cakacakataka, keda sa cakava dua na ka cala nikua, da cakacakataka me mataka me veisau beka na itovo ca beka e vakataki tiko. Mani dua tiko ga noqu vosa beka ni vakadre lailai. Au sa tu vakarau ke rauta mai na veisureti vei kemuni na marama naita, rauta mai na veitalanoa. Au nuinui vinaka kece na vo ni veitalanoa e sa tiko vata kei Doctor T, ni na toso vinaka, ni na tara na sini ga na kena iwikiki, ni na me keitou yaco kece tale ni sa yaco na bora, sa dola na bora. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara naita Selina Kuruleca na nomu solia tu mai na nomu gauna nikua. Au gusuki keimami tiko na sema tiko ena yakavi oqo, ena neimami vakanuinui vinaka tu ena nomuni sasaga, ena toso ni nomuni veiqaravi e Suva, e Viti, vaka tale ga kina na nomuni veiqaravi ka tara na vuravura. na nomu veiqaravi tiko vei iratou na World Health Organization. Vaka tale ga kina na nomuni veiqaravi tiko vei iratou na tabacakacaka ni bula, vakauasivi na gauna oqo, na kena tarai Viti tiko na COVID-19, au kila ni se levu na vanua era se sogobutu tiko, keimami marau, keimami ciqoma sara ga vakabibi nikua na veika o ni wasea ena vuku ni nodra qaravi na luveda ena nodra tiko voli e vale. O ni sa solia tale ga mai so na ivakasala vei keimami na itubutubu, kevaka e tiko eso na gauna me keimami kere veivuke kina, me keimami kakua ni madua. E tu na veivanua me keimami gole kina vei iratou na tabana ni social welfare. Sa biu tale toka ga na noqu taqa ni veva oqo na nomuni tabana ni cakacaka kei na so tale na veisoqosoqo o ni sa cavuta mai ya, na veivanua kece o ni wasea mai na vanua ni veivuke vei ira na itubutubu o ni sema tiko mai nikua. Ka bibi sara ga da vulica nikua, meda kakua ni rere. Ni tiko vei keda na yalo ni da vinakata meda kila e dua na ka, meda taro. Au sa vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni naita, keimami loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou kece, loloma tale ga vakalevu vei na turaga, nomuni tubutubu turaga, vakavinavinaka sara ga yani vakalevu vua ena nodra veitokoni ena nomu vuli mai Amerika. Au sega ni guilecava rawa ena nomu a tukuna yani na nomu a vuli ena imatai ni gauna mai Amerika, o ni a private student. Ya dua dina na ibolebole levu, e. Ka vakaraitaka ya vei rau na nomuni tubutubu ni rau taura vakabibi na vuli. Ke sega beka na nodrau a solia na nodrau iyau me rau sauma na nomuni curucuru, ke ni se bera ni yaco mai na scholarship, ke a rairai sega beka ni daru veitalanoa tiko na gauna oqo. Dua dina na veivakauqeti dina e vei keimami na itubutubu, ni me tokoni na vuli, me tokoni na sasaga, me levu tiko ga na noda veilomani kei na noda veirairai. Vinaka vakalevu sara marama naita, sa vakamoce tiko yani. Dua na siga daru na sota ena nomuni valenivolavola e Suva, ke sega daru sa na mai sota ena baravi e Waikiki e Hawaii. Vinaka vakalevu naita. Ni kalougata tiko. Vinaka vakalevu sara. Ia, moce mada, vinaka. Vinaka vakalevu. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara Selina Kurileca, vei kemudou kece na vuvale, na vuvale nei Samanu, na vanua sema tiko kina oqo mai Wellington, kei ratou kece na vuvale na Kurileca ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua, keimami marautaka tiko na italanoa ni nomudou goneyalewa, goneyalewa ni Namacu mai Koro, vasu ni Navuloa mai Bureta, Ovalau, ka mai tiko ena kena matataki tiko na yasana o Lomaiviti ena veitalanoa ena vula oqo. Vakabula sara tiko yani oqo vei Samanu, vei Jekope, vata kei Josaia. Vinaka, vinaka vakalevu, ni moce mada. Vinaka, moce. Isa.